Ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba na mũno amũika nĩmathuthw'a kũendeea kwĩyũmbany'a na kwĩyĩandĩkĩthya ta akũni ma kula kwondũ wa kũkwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka. Ũũ nĩ wĩtano kuma kwĩ Alexander Kilonzo, ũla nĩ mũteti kuma Matũngũlũ, aiweta kana kũvika vau kĩvevelo kya kũkitĩa kĩvĩla kya president mwakanĩ ũkĩte kyelekele vala ve Kalonzo Musyoka na mbaĩ ya Mũkamba yaĩle ĩthĩa mũsitalĩnĩ wa mbee kũmũkwata mbau. Boni Mũtĩsya nũkũelesya. Kalonzo aweta kana kũvika vau ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka no ũtonye ũnengelelwa kĩvevelo kya ũkĩlya kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident va Kenya, na mbaĩ ya Mũkamba mevo amũika maĩle ĩthĩwa lainĩ wa mbee kwosa kura kũĩkĩĩthya kana nĩmamũtw'ĩkĩthya president wa nthĩ ĩno ya Kenya nthĩnĩ wa ũsakũani ũla weteeletwe mwaka ũkĩte. Mũika yu twĩ na opportunity kũũ Ũkamba. Watata ũsisya nthĩnĩ wa atongoi ala maendete ũrangĩwa makose flag bearer, mũtongoi ũmwe witũ ũla nĩ Kalonzo Musyoka, Honorable Stephen Kalonzo Musyoka, ena chance kĩnene mũno kya ũtw'ĩka flag bearer. Na ndai ũtw'ĩka flag bearer, ithyĩ ta Akamba nĩtaĩlĩte ĩmba tĩkũnĩte ithyĩ kĩusũsyo, ona kembwa 100% ĩyongelawa, tĩkakũna 100% plus. Ithyĩ ene ta Akamba tĩkekĩa kĩthito kya kwosa kula, na kĩndũ kya mbee nĩ mũika. Mũika kĩla ndonya ũkũthuthya, wamina sukulu vae, ekasya things will be free and automatic. Vai kĩndũ kĩthiũka free, no tambie ũng'ang'ana ithyĩ ene, tĩkalainisye kũu kwitũ, na kũlainisya kwitũ kwĩka ata? Tĩi tĩkembwe na kula. Ũndũ mbaĩ ila ingĩ syumĩlaa, ikaiũkũna kula kũkasaanĩa. Yu mũika kwa ndaĩa syonthe, Kalonzo nũũ ũkĩte ũnewa flag bearer ya kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ. Nũkũikwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ, ithyĩ Akamba tĩtonanĩtye good example kwa mbaĩ ila ingĩ. Ingĩ iweta kana amũika mena kĩanda na ũtonyi wa kũvĩndũa ũtongoi ũla mew'a ta wĩna thĩna kana wĩna maweku, na kĩĩ kyonthe kĩtonyeka kwĩsĩla nzĩa ya ũkũna kura nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene. Ithyĩ ene nthĩ, ĩla wokona wasakũa mbiti ĩkaũsungĩe mbũi, ndũka expect kĩndũ kĩngĩ eka kwĩthĩlaa kĩla mũthenya mbũi syaku ite na maa. Kwoou ũtongoi mũthũku ũetetwe kwĩthĩwa nithyĩ tũũsakũa atongoi athũku, na ĩngĩ saa ingĩ ithyĩ tĩyema ũthi ũsakũa atongoi, tĩyĩthĩa tĩsakũĩwe. Kwoou ĩtaĩlĩte amba ũsisya o atongoi tĩyasya nĩ athũku, tĩisye kana naitũ ĩtĩmbaa tĩ participatĩte kwa ũmasakũa. Kĩla ndonya ũthuthya mũika nĩ mũika eka ũtinda yu wa mbu vaya, na tũyĩsa ĩthĩla ndwaakũna kula. Aingĩ mendaa ene nthĩ namo kũendeea na ũthũngũlũla atongoi kwĩanana na ũthũkũmi woo vate kũvũvũany'a kana kũvĩngĩĩswa na matambya angĩ mataĩlĩte. Kuma mwaka wambĩĩa nginya ũmũnthĩ ũũ, nĩtĩsĩ ũndũ taanĩkĩtwe masuanĩ na atongoi mambĩĩie me failures na meevitha. Yu ĩmambĩĩe umĩla kũla manavw'ĩkĩĩte, nĩmambĩĩie alĩkya maswii moo mokĩte. O ũndũ ũkũyũkaa maswii make, tĩkakũnanĩasya nzoka na matumbĩ mayo. Kwoou yu mwene nthĩ, ĩka atĩlĩlĩ, osa kula, na ũyĩ prepare, na ndũ make sure mũtongoi ũla tũũthi ũsakũa nĩ mũtongoi ũla ũkũyũtũnenga sela sya ũtethya kĩsio kitũ, kya ũtethya syana sitũ, na kya ũkũyũtethya andũ maitũ ala me nthĩnĩ wa area ĩla tũũthi ũmũkũnĩa kula. Tikata tũkengwa, tondũ ĩmeũthi kũka na mbesa ila matũe mavithĩte, na ithyĩ tĩkaya na tĩyĩmanthĩa mũtongoi ũla ũkatũtethya. Kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.